Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo, teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a piˇ-oˆ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ November ha pa 11 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 10, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 10, ka naˉ 17 te leh 22 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 10, ka naˉ 17 te leh 22. Yawˇ yaꞈ k'aw k'ai chehˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ yawˇ geh g'uiˇ laˬ leh, yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ hkui tcuhˉ teh leh, Daꞈ ve Saˍ laꞈ-oˬ, co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le tehꞈ yawˇ htaꞈ na nyi ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ ngaˬ htaꞈ daꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve le. G'uiˬsha maˇ heˆ k'o daꞈ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ shiˍ ve yoˬ. Chaw htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ, haˉ chawˇ haˉ paˆ taˇ te, shu ve mawˇ htaꞈ taˇ hk'awˇ, shu htaꞈ maˇ heˆ heˆ ve shaˉ hkiˆ taˇ hkanˍ, shu ve mawˇ htaꞈ taˇ heˍ yuˬ, nawˬ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yawˆ yan yan te-oˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chaw oˇ ve lehˬ, Saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ yaˇ nehˬ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ tanˬ leh chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ na yuˬ leh te peuˬ tehꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ nyi leh yawˇ htaꞈ haꞈ leh, Nawˬ teˇ ceuˬ loˍ sheˍ ve yoˬ. Nawˬ k'oꞈ-e leh hk'a cawˬ ve mawˇ jeˬ htaꞈ hawˇ baˬ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve mawˇ nawˬ cawˬ taˍ tuˬ yoˬ. Peuˬ leh nawˬ k'awꞈ laˬ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ yawˇ g'a kaˇ htaˇ, mehˆ hpfuhˇ nawˬ lehˬ te leh dawˇ haˍ jaˇ leh k'oꞈ-e ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ mawˇ jeˬ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ loˍ sheˍ laˇ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ ve chaw leh bon tan shiˉ tan caˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'o awˬ hk'aw leh ngaˬ hui chaw daꞈ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ ve lehˬ, chaw daꞈ ve teˇ hk'ehꞈ ceh tiˉ maˇ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, hkuˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ maˇ heˆ k'o yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hkawꞈ ceuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ hpehꞈ ve, yawˇ yaˇ nehˬ hpehꞈ htaˇ kaꞈ aˉ yaˇ cawˬ ve, paw sha ve, bon te caˍ leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ ve, cuˇ yiˍ kaꞈ cawˬ ve, aˉ yanˇ kanˇ paˆ kaꞈ cawˬ ve, paw kaꞈ paw sha ve, oˇ ve hk'a shuˍ yawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ kaꞈ daꞈ ve, bon liˇ shiˉ hk'aˇ hk'aˇ suh kaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, chi hk'e ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ chaw daꞈ tehꞈ ngaˬ hui maˇ k'oˆ k'o, chi hk'e le ve chaw yaꞈ nyi hk'aˬ kaˬ lo ca tuˬ le. A shu teˇ paˇ kaꞈ ca haˍ jaˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e htaˇ kaꞈ ca haˍ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh chi hk'e te-oˬ ve chaw daꞈ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ geh laˬ leh htoꞈ ma ca k'oˆ la ve le k'o, Daꞈ ve Saˍ laꞈ-oˬ, co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le tehꞈ yawˇ htaꞈ na nyi laˇ ve. Co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ, co co taiˍ taiˍ ve a shaꞈ, teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o htaiˍ hk'awꞈ ve a shaꞈ, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ ngaˬ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le tehꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ ca na la htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ chaw chaw awˬ kaˬ lo g'a te cawˇ ve hkawꞈ hkawˇ htaꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chaw htaꞈ nawˬ maˇ g'a tiˇ pehˍ, haˉ chawˇ haˉ paˆ nawˬ maˇ g'a te, shu mawˇ htaꞈ nawˬ maˇ g'a hk'awˇ, shu htaꞈ maˇ heˆ heˆ ve shaˉ hkiˆ nawˬ maˇ g'a hkanˍ, shu ve mawˇ jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve nyi ma maˇ g'a cawˬ, nawˬ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yawˆ yan g'a te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ nehˬ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, Oˇ Saˍ laꞈ-oˬ, chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ yaˇ nehˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ, ngaˬ yaˇ ehˉ taˍ leh taˍ uiˍ la ve awˬ yanˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ te biˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ k'o, yaˇ ehˉ te leh yaˇ nehˬ hpehꞈ la ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te g'a ve chaw chi teˇ g'aˇ htaꞈ chaw daꞈ tehꞈ maˇ k'oˆ k'o, hk'aˬ hk'e ve chaw htaꞈ chaw daꞈ tehꞈ k'oˆ tuˬ ve le. Chaw daꞈ tehꞈ k'oˆ ve htawˇ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ yaˇ maˇ heˆ k'o htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ tuˬ awˬ pon k'o, chi ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hkawꞈ ceuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ te biˇ taˍ peuˬ ve pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, nawˬ co tiꞈ ha tiꞈ g'a gaˇ k'o, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a gaˇ k'o, nawˬ teˇ ceuˬ tiˉ loˍ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ te biˇ-oˬ, teˇ ceuˬ tiˉ loˍ ve yoˬ. Loˍ ve oˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'o, nawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ hawˇ baˬ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ piˇ-oˆ. Oˇ ve awˬ tan mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ laˇ tuˬ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve mawˇ nawˬ cawˬ laˇ tuˬ ve, Peuˬ k'o, nawˬ ngaˬ hk'aˇ suh laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, mehˆ hpfuhˇ nawˬ heh te leh k'oꞈ-e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ paw sha jaˇ. Yaˇ nehˬ hpehꞈ kaꞈ le, paw sha jaˇ ve mawˇ jeˬ yawˇ geh hk'a biˇ cawˬ ve, chi ve htaꞈ hk'a peu-eˬ piˇ peuˬ ha kaꞈ teꞈ chiˉ haˍ kuiˬ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, chaw maˇ suh k'o hpu maˇ haˍ k'oˆ ve hk'e, yawˇ aˉ yaˇ cawˬ ve, yawˇ kanˇ paˆ cawˬ ve, yawˇ kanˉ te g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ cawˬ ve hk'a peu-eˬ shu htaꞈ piˇ peuˬ-aw kaꞈ, k'awꞈ ca k'o g'a tuˬ sheˍ. Chi ve teˇ hk'ehꞈ hk'a gaˬ yawˇ awˬ pon haˍ kuiˬ maˇ cawˬ taˍ. Nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ chi aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi peuˬ leh nawˬ k'awꞈ la leh ngaˬ hk'aˇ suh laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Hk'a peu-eˬ hawˉ baˬ haˉ kaꞈ yawˇ ve aˉ yanˇ htaꞈ yawˇ maˇ leꞈ a k'o awˬ hk'aw leh yawˇ hpu k'awꞈ ca g'a sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ piˇ baˬ leh yawˇ awˬ to kaꞈ kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ aꞈ teh-a leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'awꞈ k'ai k'o yawˇ geh aˬ htoꞈ ma k'awꞈ cawˬ tuˬ sheˍ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve k'o, hk'a mehˍ te laˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ dawˇ ve pa taw leh awˬ hk'aw leh yawˇ ve mawˇ jeˬ htaꞈ kaꞈ yawˇ maˇ baˬ taˍ. Yawˇ ve aˉ yaˇ htaꞈ kaꞈ yawˇ maˇ baˬ taˍ leh, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh kaꞈ yawˇ maˇ k'ai. Daꞈ jaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve htawˇ kaꞈ, htaiˍ hk'awꞈ ve a shaꞈ htaꞈ yawˇ vuiˇ k'ai taˉ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ meh, chaw chi teˇ g'aˇ htaꞈ nyi leh venˇbaˆ taˍ chehˇ leh naˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ yawˇ hk'e ceh kaꞈ maˇ te g'a g'a-e ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ-a ve kaꞈ, yawˇ htaꞈ venˇbaˆ k'awꞈ taˍ chehˇ k'o kaꞈ maˇ heˆ sheˍ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ heuˆ gaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ k'oˆ ve chi, hk'aˬ hk'e ve a shaꞈ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ na g'a tuˬ, teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve chi pa taw, nawˬ teˇ ceuˬ loˍ chehˇ leh naˍ k'oˆ ve chi, a shu yawˇ awˬ to hk'a lehˬ chaꞈ nyi tcuh gaˇ ve. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkuˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ chi htaꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hawˉ baˬ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ chi teˇ hkawˇ chi kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon k'o, ca te maˇ g'a taˍ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ baˬ leh k'ai k'oˆ ve chaw, ca te maˇ g'a taˍ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw leh miˬguiˬ chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh coˇ caˇ leh kuiˬ nyi naˍ paˆ shawehˇ te leh g'a taˍ ve pa taw, g'a taˍ ve chi ve hk'oˆ lo ngaˬ hui chehˇ leh ngaˬ hui pyawˬ leh ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh chehˇ ve, chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ teh haˉ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui vawˆ ciˇ kuiˬ ha lehˬ kuiˬ maˇ cawˬ ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. K'o, yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ chi hk'aˬ hk'e te law le k'oˆ k'o, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 45 maˬ awˬ hk'aw lo, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ ve mawˇ jeˬ htaꞈ teˇ geh pehˬ yehˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 45 awˬ hk'aw lo, yawˇ hui lehˬ a shu yawˇ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hawˇ leh, hk'aˬ ve teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ k'oˆ loˍ ve hk'e chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ pehˬ piˇ ve yoˬ. Chi ve chaw teˇ g'aˇ tiˉ maˇ heˆ le, yawˇ hui lehˬ k'oˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ taˆ k'oꞈ-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ te ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui ve mawˇ jeˬ htaꞈ hawˇ-a leh, aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, hawˇ leh hk'aˬ ve teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ k'oˆ loˍ ve hk'e hk'a peu-eˬ htaꞈ pehˬ yehˇ ve, hk'a shuˍ pehˬ yehˇ ve, hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon te ve, a nawˬ loˍ laˇ haꞈ nawˬ loˍ k'o nawˬ yehˇ ngaˬ geh leuˉ-a ve, a nawˬ loˍ laˇ, a nawˬ geh leuˉ-a laˇ, leuˉ k'o nawˬ geh yuˬ tawˆ k'o yawˇ loˍ chehˇ ve yawˇ htaꞈ piˇ-a. Hk'a shuˍ pehˬ yehˇ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo te ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o k'o chi ve teˇ hpaˍ chaw yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ te g'a laˇ. Awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ g'a ve chaw teˇ g'aˇ gaˬ k'o cawˬ hpehꞈ ve yoˬ law k'o, nawˬ geh lo cawˬ-a ve maˇ heˆ k'o nawˬ geh lo leuˉ-a ve awˬ ceuˬ chi awˬ nu ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ piˇ g'a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi ve awˬ hk'aw leh, yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˇ te leh 10 hk'a gaˬ ve chaw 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 awˬ kaˬ lo g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ te biˇ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hawˇ-a leh loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a shuˍ pehˬ yehˇ g'a ve chaw chi teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ awˬ hk'aw lo hkawꞈ hkawˇ chaw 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 awˬ kaˬ lo cawˬ ve htaꞈ te biˇ taˍ-oˬ ve, te biˇ-oˬ ve hpehꞈ ve. Aˬ htoꞈ ma taw te biˇ ve le, g'aꞈ ce ka leh g'aꞈ te biˇ ve maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh ngaˬ hui te-a ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui ca biˇ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ taˇ shaw hpoˆ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ shaw hpoˆ tehꞈ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ shaw hpoˆ tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, mvuhˇ naw ma ngaˬ hui feu maˇ g'a ve awˬ yaꞈ sheh Hkuˇ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ k'oˆ piˇ, Nawˬ ve mawˇ jeˬ chi hawˉ baˬ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ piˇ-oˆ, loˍ ve chaw htaꞈ piˇ-a k'o, piˇ-a ve mawˇ oˇ ve hk'a peu-eˬ chaw mvuhˇ naw ma hk'oˆ ca cawˬ-a ve k'oˆ ve, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui tanˇ ve luˬ ve hk'a te ve hk'a peu-eˬ k'oˆ chaw mvuhˇ naw ma hk'oˆ ca gaˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ shaw hpoˆ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ taˇ haꞈ shaˉ mehˍ, taˇ htiˆ teh mehˍ. Nawˬ loˍ ve awˬ ceuˬ nawˬ teˇ nyi le g'a chehˇ ve hk'e, shu loˍ chehˇ ve kaꞈ teˇ nyi le g'a tuˬ nawˬ ga piˇ te piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shu aꞈ nawˬ te piˇ-a ve oˇ ve chi awˬ hk'aw gaˬ-e ve le k'oˆ k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ ca shaw hpoˆ-a ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ ka naˉ 33 maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ piˇ-oˆ. Oˇ hk'e k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo shaw hpoˆ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Luˉkaꞈ liꞈ 12 maˬ ka naˉ 33 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Luˉkaꞈ liꞈ 12:33 awˬ hk'aw lo, bvuhꞈ-a ve awˬ lawn aꞈ g'a g'aw ve law k'o, nawˬ hui ve mawˇ jeˬ htaꞈ hawˉ baˬ leh shu htaꞈ ha k'aˉ leh tanˇ piˇ-oˆ. Maˇ piˍ puiˉ ve hpu guˉ pi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui awˬ pon te-oˆ. Chaw hk'awˇ hk'awˇ yuˬ maˇ g'a ve, puˇ maˇ caˇ puiˉ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo maˇ peuˬ maˇ leh puiˉ ve mawˇ jeˬ htaꞈ shaw hpoˆ. Chaw hk'awˇ hk'awˇ yuˬ maˇ g'a, pfuhˇ maˇ caˇ puiˉ ve, maˇ peuˬ maˇ leh ve, maˇ piˍ puiˉ ve hpu guˉ pi k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e le ve le k'oˆ k'o hk'a leh, mawˇ jeˬ htaꞈ hawˉ baˬ leh shu htaꞈ ha leh ha k'aˉ leh tanˇ piˇ ve, tanˇ piˇ ga piˇ ve, chi ve hk'a peu-eˬ chaw shu kaꞈ hk'aw yuˬ maˇ g'a, shu hiˉ yuˬ maˇ g'a. Nawˬ te-a ve awˬ bon aꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ lu yuˬ maˇ g'a k'oˆ ve. Nawˬ te-a ve awˬ bon chi chaw teˇ g'aˇ kaꞈ lu yuˬ maˇ g'a. Nawˬ te-a ve awˬ bon chi shu aꞈ nawˬ k'awꞈ pehˬ piˇ kaꞈ maˇ g'a. Nawˬ te-a ve k'o nawˬ g'a ve awˬ ceuˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ cawˬ-a ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ haꞈ shaˉ-oˆ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw chi ve lehˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ ve yoˬ law k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo co tiꞈ ha tiꞈ g'a ve maˇ heˆ k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve a shaꞈ g'a ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ, maˇ te leh maˇ hpehꞈ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a cawˬ loꞈ-e leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a te loꞈ-e tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ ve k'o, nawˬ haꞈ shaˉ leh nawˬ geh lo mawˇ jeˬ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve k'o, shu geh lo loˍ chehˇ cuˆ chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hk'a leh dawˇ nawˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha miˬguiˬ mvuhˇ naw sha hpaˍ laˬ hpaˍ htaꞈ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ peuˬ leh chaw yaˇ htaꞈ hpanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, to nuˇ to shaˆ awˬ pon maˇ k'oˆ, chaw yaˇ vaˇ yaˇ awˬ pon maˇ k'oˆ, hk'a lawꞈ-ehˍ yawˇ hpanˍ ceˬ teh taˍ peuˬ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'awꞈ k'oˆ ve k'o, Noˉaꞈ ve haw loꞈ k'oˍ hk'aw lo chehˇ taˍ ve to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ leh yuˬ keu taˍ ve caˇ tuˬ k'oˆ ve chaw hk'a lawꞈ-ehˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha te laˇ ve chaw hk'a lawꞈ-ehˍ hpehꞈ-a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ geh lo nawˬ awˬ pon lawꞈ ve awˬ leuˉ kaꞈ nawˬ geh k'awꞈ shaw hpoˆ leh nawˬ geh k'awꞈ cawˬ-a k'o, oˇ ve chaw a shu ve le k'o, shu ve mawˇ hpehꞈ-a ve. Maˇ heˆ k'o, nawˬ geh lo nawˬ loˍ ve awˬ leuˉ nawˬ geh lo cawˬ-a laˇ-oˬ k'o, oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, loˍ chehˇ ve chaw cawˬ mehˍ tehꞈ nawˬ ngaˬ shaˍ tiꞈ pehꞈ laˇ chehˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ loˍ ve, yaꞈ nyi ngaˬ yehˇ ve, ngaˬ loˍ cawˇ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ geh cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ leuˉ k'awꞈ cawˬ laˇ mawˬ sheˍ k'o, oˇ ve chi chaw teˇ g'aˇ g'aˇ loˍ chehˇ-oˬ tehꞈ nawˬ htaꞈ shaˉ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'o, nawˬ te piˇ tuˬ, nawˬ maˇ te piˇ k'o, loˍ kuiˬ oˇ ve teˇ kaˬ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ ca loˍ chehˇ tuˬ ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ htaꞈ loˍ ve chaw htaꞈ nawˬ jaw hpaw-e leh maˇ mawˬ paw-e te leh, ngaˬ ve mawˇ ngaˬ ve mawˇ ceh tiˉ k'oˆ leh k'awꞈ haꞈ shaˉ k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve le. Nawˬ ve co ha, nawˬ ve a shaꞈ sa laˇ k'o, ngaˬ ve mawˇ k'oˆ ve kaꞈ nawˬ ve maˇ heˆ-oˬ, baˬ haˉ tuˬ ve nawˬ awˬ pon maˇ heˆ. Hk'awꞈ nawˉ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ yehˇ k'ai ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh leh ngaˬ hui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ngaˬ hui chehˇ g'a hpehꞈ g'a ve ngaˬ hui kanˉ hawˍ daꞈ ve hk'e le ngaˬ hui g'a chehˇ ve awˬ leuˉ, ngaˬ hui htaꞈ nyi ma shoꞈ shaꞈ laˇ piˇ ve, nawˬ ve mawˇ jeˬ cawˬ ve teˇ kaˬ lo nawˬ ve nyi ma htawˇ oˇ kaˬ lo cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ awˬ leuˉ haꞈ shaˉ ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh ca cawˬ taˍ ve k'o, oˇ ve teˇ hpaˍ chi nawˬ htaꞈ caˇ maˇ mehˍ tuˬ, zuhꞈ maˇ mehˍ tuˬ, dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ tcuh laˇ ve pa taw, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kanˉ awˬ hk'aw lo g'a yehˇ tuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ piˇ tuˬ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˇ maˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, chi hk'e ceh tiˉ te leh peuˬ ve laˇ k'oˆ k'o kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ sheˍ law. Peuˬ leh nawˬ awˬ to ngaˬ hk'aˇ suh laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve chaw k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi awˬ, mawˇ jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve chaw, aˉ yanˇ kanˇ paˉ htaꞈ sheˉ lai ve heuˆ gaˇ ve chaw maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ chaw teˇ g'aˇ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ ve k'o, a shu yawˇ ve a loˍ a shu g'a baˬ taˉ leh a shu yawˇ ve laꞈ ka taˆ leh ngaˬ hk'aˇ suh g'a laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw chi teˇ caˆ lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hpawˇ lo k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ taw G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hpawˇ lo yuˬ k'ai maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui chi awˬ k'uˉ tiꞈ taˍ ve, behˇ tiꞈ taˍ ve htaꞈ maˇ te leh, yaꞈ nyi awˬ pon yaꞈ nyi, yaꞈ nyi ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ keunˍ lawꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a k'o, oˇ ve htaꞈ nyi hk'aˇ suh leh cawˬ taˍ ve awˬ leuˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ piˇ ve, tanˇ piˇ ve, ga piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, maˇ jawˬ maˇ hkehˆ ve teˇ yanˇ tiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ, teˇ pawˆ tiˉ biˇ la ve yoˬ le. Chi pa taw ngaˬ teˇ pawˆ bon maˍ htaˇ k'oˆ a ve le, hkawꞈ maˬ teˇ maˬ pawˇ piˇ a k'o, suhˍ maˬ k'ai ve k'oˆ ve chaw biˇ la ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu hk'aw lo ve hkuˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ chi teˇ g'aˇ chaw, daꞈ jaˇ ve hkawꞈ maˬ cawˬ ve a Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw, nawˬ teˇ ceuˬ loˍ sheˍ k'oˆ leh teˇ maˬ pawˇ piˇ a htaˇ, oˇ paˉ awˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'oˆ k'o, suhˍ maˬ maˇ hpehꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve hk'e le maˇ te g'a ve pa taw, သုည le, vaꞈ uˉ, ศูนย์ le, zero hpehꞈ k'ai taˍ ve yoˬ. Hkawꞈ maˬ teˇ pawˇ a leh zero hpehꞈ k'ai ve, သုည ศูนย์ hpehꞈ k'ai ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ leh ce liˇ ce hk'aˇ daꞈ leh awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ na yuˬ leh te a ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ ve htawˇ, ngaˬ hui geh lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve chi shu htaꞈ pehˬ piˇ tanˇ piˇ ve maˇ cawˬ a k'o, nawˬ hk'a ce ka ve hk'a te a ve kanˉ hk'a peu-eˬ lehˬ, သုည le zero, ศูนย์ le vaꞈ uˉ ceh hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi aˬ htoꞈ ma piˇ laˇ le k'o, daꞈ jaˇ ve hkawꞈ maˬ awˬ hk'oˆ teˇ maˬ k'awꞈ pawˇ a leh biˇ jaˇ ve G'uiˬsha ve naˍ baꞈ suhˍ htaꞈ g'a tcuh gaˇ ve yaˇ nehˬ chi a, biˇ jaˇ ve naˍ baꞈ suhˍ chi htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ te piˇ a ve htawˇ, teˇ maˬ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, သုည le ศูนย์ zero hpehꞈ k'ai taˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ teˇ ceuˬ loˍ sheˍ leh naˍ k'oˆ ve teˇ maˬ oˇ ve htaꞈ pawˇ a leh ngaˬ hui chi zero hpehꞈ k'ai ve laˇ, maˇ heˆ leh G'uiˬsha ve naˍ baꞈ biˇ ve naˍ baꞈ suhˍ g'a ve laˇ k'oˆ ve chi tiˉ k'o, a shu yawˇ awˬ to yawˇ k'awꞈ chaꞈ nyi leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ co tiꞈ ha tiꞈ g'a ve a shaꞈ k'oˆ ve lehˬ, သုည ve a shaꞈ maˇ heˆ aw le, zero ve a shaꞈ maˇ heˆ. Lucky seven le awˬ bon daꞈ ve G'uiˬsha ve naˍ baꞈ suhˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw naˍ baꞈ suhˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve biˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ g'a tuˬ, nawˬ teˇ ceuˬ loˍ sheˍ tehꞈ k'oˆ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ ve chi, ngaˬ hui ve mawˇ jeˬ chi loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve, tanˇ piˇ ve, te ve chaw mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ ve leh, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve hkawˇ htaꞈ na leh te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, teˇ pawˆ tiˉ biˇ la ve htaꞈ nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ taˍ leh, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le zero သုည hpehꞈ ve chaw maˇ hpehꞈ e leh, biˇ ve naˍ baꞈ suhˍ hk'aw lo gaˬ e ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh te a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˇ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ la ve bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve teꞈ ve co ha tawˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a k'awꞈ kanˇ peuˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ teh taˍ laˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh te chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, ngaˬ hui geh lo cawˬ taˍ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ shu htaꞈ maˇ ga piˇ, maˇ tanˇ piˇ, maˇ pehˬ piˇ leh, ngaˬ hui awˬ to kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve hkawˇ htaꞈ hk'a biˇ maˇ na yuˬ g'a ve k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te sheˍ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e le maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ htehˍ laˇ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ k'awꞈ na yuˬ leh, teˇ g'aˇ le le kaꞈ biˇ ve naˍ baꞈ suhˍ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui shiˉ leh puiˉ jaˇ htaˇ, ngaˬ hui dawˇ maˇ pawˍ htaˇ, ngaˬ hui te maˇ g'a htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ ha hpu chehˇ leh daꞈ ve awˬ bon yeˇ hpaˍ biˇ la tuˬ, ha k'aˉ leh te laˇ tuˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ te g'a taˉ peuˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ kanˉ chi htaꞈ te leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ hk'aw yehˇ laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ laˇ peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ teˇ nyi ma k'aˉ te k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ mawˬ maˇ shiˍ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui maˇ gu taˍ ve htaꞈ pa taw, g'a hpuˇ puiˉ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a dehꞈ gu taˍ ve htawˇ kaꞈ g'a hpuˇ puiˉ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ leh, g'a te tuˬ kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ te ve hk'e, awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ te biˇ te hawˆ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi teˇ nyi te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ leh, bon te shiˉ te tuˬ teˇ hpaˍ, yaˇ hu duˬ hu tuˬ teˇ hpaˍ, yehˬ vuiˬ tuˬ ve kaˇ vuiˬ tuˬ ve htaꞈ tanˬ leh, piˇ kuiˬ piˇ cawˇ ve awˬ jeˬ teˇ hpaˍ piˇ peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Shu htaꞈ ha k'aˉ leh pehˬ piˇ taˇ piˇ g'a ve, ga piˇ g'a ve nyi ma leˬ ve teˇ ceuˬ htawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon gu chehˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ haˍ naˬ gawˬ leh dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh, a naˬ htaꞈ hawˬ ve naˆ tsuhˇ htaꞈ g'a yehˇ leh na e tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ga laˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ g'a tuˬ, a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ piˇ leh G'uiˬsha ve awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ tcuh laˇ ve geh teˇ geh, caˇ mehˍ puiˉ ve zuhꞈ mehˍ puiˉ ve leh chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ. Mehˇ chawˇ paˍ mehˇ chawˇ ma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htawˇ awˬ kaˍ awˬ nu htaꞈ ca peu ca g'aˇ va ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha htaꞈ peu leh g'aˇ va chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve maˇ peuˬ maˇ leh puiˉ ve biˇ lawꞈ ve cawˬ lawꞈ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ teˇ nyi le le g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ hteˇ maˇ chawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ te leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le kaꞈ ha lehˬ ve dawˇ sha ve, te ve kanˉ teˇ ceuˬ le hk'aw uiˍ la daꞈ la ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve leh, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon hk'aˬ htaˇ kaꞈ biˇ chehˇ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te tawˆ g'a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ laˇ tuˬ, awˬ hpawˇ miˇ teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. A shaꞈ i ve htaꞈ g'a haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ga laˇ ve hk'e, cuˇ yiˍ ca chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ g'a henˇ g'a jawˬ g'a shawˉ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo shiˍ la puiˉ la, cheuˬ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ ga laˇ-oˬ. Kanˉ te chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ yuˬ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh kanˉ co ca chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon dawˇ law kuiˬ hk'a biˇ cawˬ leh uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ G'uiˬsha nawˬ chehˇ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te puiˉ tuˬ Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve hk'e, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a te hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh haiˬ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ taˍ laˇ leh, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw teˇ ceuˬ le hk'aw lo ponˬ k'ai tcuh laˇ hpehꞈ tuˬ leh, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ maˇ biˇ maˇ lawꞈ kuiˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Awˬ meh k'o Hkriꞈ yaˇ ceˇ, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve hawˉ maˇ chehˇ gaˇ, yawˇ pyawˬ leh nyi hk'aˇ suh kuiˬ hpeꞈ dawˬ leh g'aꞈ ca chehˇ ve, hteˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ, haꞈ pehnˇ ve nyi ma maˇ mawˬ, teˇ g'aˇ hk'oˆ teˇ g'aˇ awˬ hpfuhˇ maˇ teh. Chi hk'e chehˇ nawˬ ngaˬ hui te k'ai k'o, daꞈ ve henˇ yuˬ kuiˬ maˇ hpehꞈ g'a taˍ. G'uiˬsha te hpaˍ ve dawˇ law kuiˬ chi lehˬ, miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ leh a lehˬ yoˬ. Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a shaꞈ k'awꞈ piˇ paˇ leh k'awꞈ gu k'awꞈ a veuˬ. Awˬ yanˇ maˇ peuˬ sheˍ, nawˬ haꞈ dawˇ nyi loˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ kehˉ ceh maˇ g'a hpehꞈ tuˬ gu paˇ veuˬ. G'uiˬsha piˇ taˍ laˇ ve daꞈ ve bon laꞈ shawˍ maˇ jaˇ htawˇ kaꞈ, chiˇ aꞈ leh k'awꞈ taˍ piˇ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw maˇ mawˬ. Lawˇ hpaꞈ uiˍ ve nyi ma shiˍ, fuiˍ pehˍ ve nyi ma teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ hui awˬ hk'aw awˬ miˇ ngawˇ chehˇ. Chi hk'e ceh nawˬ ngaˬ hui te k'ai k'o, daꞈ ve henˇ yuˬ kuiˬ maˇ hpehꞈ g'a taˍ. G'uiˬsha te hpaˍ ve dawˇ law kuiˬ chi lehˬ, miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ leh a lehˬ yoˬ. Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a shaꞈ k'awꞈ piˇ paˇ leh k'awꞈ gu k'awꞈ a veuˬ. Awˬ yanˇ maˇ peuˬ sheˍ, nawˬ haꞈ dawˇ nyi loˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ kehˉ ceh maˇ g'a hpehꞈ tuˬ gu paˇ veuˬ. Chi hk'e ceh nawˬ ngaˬ hui te k'ai k'o, daꞈ ve henˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ tuˬ gu paˍ veuˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ kehˉ ceh maˇ g'a hpehꞈ tuˬ gu paˍ.